Sigurður Magnússon, bara spurning nummer eitt, númi hvað þessi titill á ferlinu sem þjálfari? 21 eða 2, mann það nú ekki alveg, hvað það bil? Er það ekki helvítið svona skemmtilegt vandamál við að glíma að ég að muna alla þessi titla? Jú, það, þú var þetta skráta hjá þér, ég hef ekki nóg dögluðið það, en ég held að segja sterkir um 20. Þetta lið sem að þú ert búin að vera að þjálfa, hvað, er þetta fjórða árið sem ert með þessar stelpur? Nei. Það er, þessar stelpur byrjaði bara með minnir báða aldurshópa í fyrsta öðru bekk og hef verið með þess síðan. Já, og þetta er bara búið að vera, hvað, nánast stanslaus sigurganga? Njæ, Njarðvík var nú svolítið sterkar lið þegar voru yngri en svo einhvern veginn höfum við náð í rólegutum að sigla fram úr þeim og við einhvern veginn verðum ná að stilla þær þannig að þær vinna þessa leiki sem að skipta máli. Hvað myndir þú segja að ríði bakkamuninn í því? Já, við okkur höfum tekist að búa til margar tæknilega góða stelpur sem geta stigið upp. Það skiptast á að stíga upp. Ég held að við erum búin að vinna núna fjóra titlir og ég held að sé MVP hafi alltaf verið mismunandi maður að mér minnir. Ég held að sé ekki að... Og eitthvað er það við þeirra, þegar svona mest og ríður þá stígar allt upp. Er það andlega svona sterkara? Já, alveg bara gífulega. Það er hætt aldrei og það berjast eins og ljón og eru alltaf einhvern veginn á tánni. Tánnum alveg sama hvað á hverju gengur, þó sem undir eða yfir. Sérðu eitthvað að þessum stelpum taka hlutverk í dóminóslið Grindavíkur á næsta ári? Já, við skulum kannski gefa það meitt árið viðbót. Það er náttúrulega, þetta er mjög ungt, það er náttúrulega bara að verða 16 ára, þannig að það held ég sé full mikið að ætlast þess að þær gera eitthvað. Gefa það meitt verið á, þá verða þær góðar. Ef ég þekki rétt, þá varstu ekkert búin að plana hennina sigurhátti, en hvernig ætlar að fagna þessu í dag og kvöld? Bara að fara heima með kaffi og fór svo í golf. Flott, takk.